YouTube, c'est Clou63. Aujourd'hui, on va faire exploser un petit pétard. Mais les apparences sont trompeuses. Allez, bon. Voilà, maintenant celle-là, elle va... Boum. Au revoir et à bientôt. C'est la dynamique. On va faire comme ça ce soir. On va faire tout Non, ce pas tout, soir. pas tout, pas tout. On va faire tout exploser. Oui. Allez, allez, la dernière. Voilà. Ah, mais ça fait peur. Allez, c'est Au fini. revoir et à bientôt pour une prochaine vidéo.